Kidam tang APHR se song atum Karbi khaya joini kachi song pen phate ke jang atuma phan pini langphel APHR se rara tum kar cho jai mek kedeng pon langphel constituency ke parlo phonglok pet APHR se mai phu kongrong pia me thanga sai hemalong kedam tang APHR se song atum Karbi khaya kachi song a joini pen phate ke jang atuma phan pini langphel constituency APHR se mai phu kongrong pe hin pen japon si kar cho jai mek kedeng pon phate ke jang mate hem kangsam ke jang abang phu men lagi Bikram hanse kursing timung semson teron lapen ari esong atuma phankar chor jai me ingsam jin pen me pachun pon lapen labang so kar cho me along alu hisar po amana peng penang che tongdon lage APHR se me phu je ai kathar central committee dipen rongpi dipu LA women wing penang che tongdon lage rita khram sapi lapen ke thege dinga tumnang che tongdon si me ardi nang che pidon Pinijang mi ceklo ni phai eng coroner cap arni nijang karbiang long adu ya hoya lam ki non punta lam ki judun e dera jok pini je ai kathara tum humri dam pusi nang pachini tika Hair a homoski along a constituency along nearly to PHLC constituency committee ke sengi along la solong ke than links ta chorona kokpo ilitum kongrong pia ke hai pena jok si ladak pang tang pon lo athima ladak alangli nangli dunde aku ke ladak constituency committee jok apa peklem long le de ko ba arni sige ni litum manange plum neli mata ke kadun nang lo long thom ni tum manange plum dori dak pe dolong lata ajak ke rokom sia muni de tum ni litum along danang kem dun hoi hoi la ton tum si dori tu na ko mahal tum ke BJP mane ne tum han awar sai pinangi pa lama bang sinang ni ye dun ro kala so tamasi tetanon apike kongrong pipen kem lo la pen ke al kongrong pi la pen komol india ke hai alang litum si jasemet ke pakir ti sinon lang hair homoski constituency bang ta ABCL si ing tang mo la pen pinia bang ke dat la chu het ni gravely hate ke do atu la ne tu mereli ke claim pe na job hate ke do nang la alang litum han pini da karchu amai si ke do la pen nang dun da nang dun ya tak lo la pen archu pe mil la border alam bang pini ni litum ha am idam lo ni litum manang hang lo bang bek nang ipu la si hala langsu kopia di mayo ho lang long chor po adim lagi national highway lo national highway mane itu hamren pen joaya dak highway lo hala dak border lo Karbi atum kamatha sum olo atema khasi atum ta nang che wang ver lo ni tu madi pu si bom lo la pen hala dak ke thek dam long bang ke isi ma thameme pu asama na tu pen police bidang lo kita kibi jong ason bang ke thom ki pangni from la pen alang litum police tum han thangta our side pipe facility asap ta pipe la si police atu nilitum APHL sia bhansi generator na pithegi ma puna tuning ridum di jong si Assam government la lang long chor along jong si a border pemilo che rai pemen ang gipu asonte alam litum pulis adat pangtang rakben binang ya podo lan chot takali district tin ta border magistrate dogedi border ADC ta do border magistrate ta do halatum phan hadak pe doklum nang ya podo sita border magistrate border ADC ta litum hadak exam nongli la ben halatum nang than no ralatum RDC DCSP tum tam pu hala chomang atum khasti atum phan anke adung pe dudun long ke ching ki ching wai hu sita Karbi atum mangi aphan ke adung pa pe dudun long le de la bange ma thame me ko pia por no Karbi atum ma adung pa pe dudun long le de pa pe dudun long le de ta the ko pini tu itu Karbi atum rat Karbi atum man an ri wa lam do ko la si pa pe dudun long le de
pape dudun long le de sedana cuma pape dudun long lama si rata tum ang na sini ni rata tum ma tabom lang halabang so area an ilitum Karbi ang long along lelang kusi ma tabom lu sedani tum na sini ateng ke tekdam long ateng ke la give and take jadi give and take a agreement ilitum a chief minister Himanto Biswa Sarma ki hai la pen ke chief minister Meghalaya Conrad Sangma ki hai alang litum sohilo la long ilitum a chief executive member to Liram Ronghanga ki hai la pen MP Holira Horen Singh Bea ki hai la pen ke MLA Bang Flida Jasemet ke Rup Singh Teron ke hai MLA hala so area MLA lo alang litum da chekroi dun da to ke di chekroi dun da lo non alang litum ke than hai he rat atum ha to pu alama bang ke rat atum ha ke than ke alang litum la longli hawar chipi dun de lang kusi pamat abom nam ku Karbi atum ha seta binong ke chipi dun de la tu la si non CMEM tum da dak dam hai he den lo ke MLA MP tum da dam hai he da rat atum apan sing ki dam hai he pe thang da pe ri dam hai he an ke halada student atum si KSA atum han bole hai student atum KSA atum halada ke rai dun po bangke la bangke hinu pupe de alam apa alam lo hinu pupe alam litum rai dun kame seta aprang ke rai nang ji pe ke police atum lake police atum long si KSA tame public tame jat organization tame rap dun nangi la tuke ili tum da rap dun nangi la da la sona banke seta nono ba police bang ave tu det ke mati magistrate ave tu det ke mati populo lake hala tum si ke rai vek nangi ili tum long hilele do ta kali tang dali itum authority kali itum authority ili tum long power ave ba itum pan ar tu nang pipe la border ke rai ke pan ke ili tum pan itum rap do nang ko ma itum along leke lake la posi rap do nang ya hob seta ke rap ke claim vek nangi atum pan ke police atum magistrate atum la pen CMEM MP MLA atum si ala da claim vek nangi alang li tu claim ke dia la si non theklong lo hala police panta ili tu ma thatu me melo a ho police mala kali de bongo sena mala athema chu election hota police kali atom hanta police a uniform pating angsi police pusi pati krong pati di chu council election hota la si non ta lo song me milo ne pilo ne athema por Assam police pole ni tum long generator nang chu hangu surong kam ge pilo lagi tha la tum bana na hangun ta me lata Assam government ekdom piune de lokon te na hangun ta me he akoi tum ta piji he la tu ke undan te piji seta lata abinong ka Assam government sipi nahi council sipi nahi generator isi ke tuliram rohang ta piuni bu di la mati di la ison ke non ka phere me me bang ke la lo rat atum bang bang ke la give and take a kagos ta pe klang le de ku ana long lesi tum ka hodai tang lo ma Meghalaya phan la pe klang le de to lo arong lo ma pe klang le de lama si hada ke Karbi pen cuma ngatum ka che bohong me du gok le an ke nit ke thek dam long bang ke la RSS BJP bongo senatum a plan lo la Karbi pen cuma ngatum pa chi chu pa je than nang ye a hema rit me pa che ke nang i pa lam pan la ke an ma MP election nang le puke an ke MP election hot an ke Karbi atum man papeleng salary po hai Karbi atum la so Karbi atum po athema da Karbi ang long bang ke la Karbi atum la son claim lo te atha ka tribal tum ta Karbi ai la so Karbi atum hin lo tak le la jo ma tha turong di ti mati tribal tum nga character la ko helu la masi la son pa ma tha turong po Karbi abirudhi jat pama tha etna po kam te claim la per hada pati thu pa ye that hemrit pati kelo te anke BJP atom RSS bongo se na atom relief pon ko he poisa rondam le po ting rondam le po peri kule pukok rondam le po sang rondam le po anke nitum sinangara ya tum lo yo pe ke klang le po la son of ansi la dom ke plan bu si ar lo pen bidi kang lim alang le tum ke claim bu si alama ba ke klang da la si la bangke itu kado betia ceri nangi la si non itu ka sini nangi ya bangke la give and take agreement along
lo hedi kagos dokumenti agreement kagos doke non ilitum pan na peklang dak ni la BJP itu la itu mesti em tung long doke MLA tung long ta MP long tung long ta doken te la ilitum pan na peklang dak ni ang jini po ahok lo la tum jom si P authority सरकार पे नमासी पीएफ लो काउंसिल पे नमासी पीएफ लो बुला दे लगे itu cuma pada bohong nang ya kam melon ke itu di punangi ke council apa nanti lagu lo yuk ba government man lo ke punang ko ange itu kaji cumi ke hak ke abidat ko an pen ili tu la si alis na me klang lo dening samjin po po bang takali itu nge kroy kre lamang so agreement ke give and take agreement ke li tu nge kroy kre PHLC ben nge kroy kre la pen nili tum chot kali Erwin Sugna alang li ke advocate lo pen isia a song a hem kulo me kaloy la pen ke indresor teror amri Karbi National Council a hem kulo alang li tum ke case file lo high court alo la so agreement a birute ar amri National Council to maka case file lo delang sita la tum cherap do ala ta ke kroy kre la hello la mang so give and take agreement ke la ke cancel nang atima pilo non give ko bangke Karbiang long block 1 block 2 anke Meghalaya man piat ko ande take abang ekunat lo Karbi atung ke long ye bang ekunat lo non itu ke sini bangke nili tum panang pepar long pi ne ke kla bangke take abangke borni hat pen khana paraan Guwahati bornihat pen khanapara halaso area ke lake देख पुसिता इलितुम कार्बियांग लोग लेने पीडुंजी गली लगे कामरूप मेट्रो डिस्ट्रिक्ट अलग सी पीडुंजी के लोग ये के कार्बियतुम गली लगे कार्बी तकली खासी तकली लगे के लोग ये लगे के जियतुम लगे ट्राइबल कलिया तुम दी लोग ये लगे कार ट्राइबल कलिया डिस्ट्रिक्ट के प्लान दे लोगे नॉन के हला सो कामरूप मेट्रो के आन के माथाराम था हाला बोर्नी हाट पेन खाना परा आन के देश दुमरा को along day lagi. Cuma ngatum CM of Melim lapen ke desh dumra arichu Karbi arichu halatum si lake kacirai labang tolong li alang li tumalong li lake British army ta a map ta do lake lapen non mata Karbi itu madak arichu ke policing rong ha alang li bampor long sidu ai richu hem hadak sidu alang li kingdom si non ke kinche tum se raidet ko lage tum long li lage lasi alang li tum ke hala desh dumra tum ta pulo je ne labang so along li lage give and take pura Assam tribal kalia tum se raidet ke jokti si alang li tum demand bom lu jong si pigi pulo ne tegi pulo tante desh dumra tum hansi pitu boy nang ti lain lapen nonamat ke kecil cok ke tengah bangga lah ke cok jelo ke nanggia bangke itu rat atau sini kat nanti hala give and take a list abang a agreement abang itu rat atau man peklang dat ni the council tu peklang dat ni Assam government tu peklang dat ni lagi lapen nonamat police lapen magistrate hadap posting pek nangi lapen police pangtang pek ni hadap lain itu enggak ibuki lapen rat atau bangke lake nono matke si chok te ting no lake akam avelo no matke ati mang itu ma sarkar masih claim lo lage itu pi lo kumpul lo chok te ting ko lage sini nela seta solar project format long le dak si right pick ange solar project pusita jak seta lake itu ke $6 lo long le ke jak thang abe ke si right up long le lage solar project solar project long lage APTCL pen ke claim bang ke lage area ke bigha ke 20,000 bigha 20,000 bigha lage ko kam lage 20,000 bigha then total estimated cost bang ke topic yo kuti ko ano ne 19 crore 58 lakhs 1,512 across the 19 crores. Lapen ke tender proceeding fees ke tender ke bidone ke
4,720 la pen EMD po ki panone la ke edu ala Ernest money arom no la banke 37 no 3 lakh 57,000 3 lakh 57,000 Ernest money deposit nahi area bang lake area bangke long langkai jat NC area under Dipu revenue circle and Kurdung NC area under colony revenue circle Karbi Anglong la an si cerai chipki lage la an cerai chip pulo de lage itu tribal an only si cerai chip lo lage ani ke do jige la company pulelo te malo na do lipo ba kai si engineer jata long lagi itu mangya non ke piona kamna nang pipene lo kente lage indirectly ke long le bang pan ki pilol anda ke lilo lagi lage itu kroy nang ni la so kam bang ako non mata itu di mana ni la power department ta itu six schedule ating pen itu ari ding si wan pe ni la pe itu ning hang li si like claim no ni ba state government le claim sita itu 60% ke itu mari ding situ atang ni lagi sakorian ke itu mari ding situ atang ko alam mage sakori ke do an okay contract an ta itu tribal tum te long lap ni six schedule ating pen Jangmi poni phayeng koraner cap duar baguri constituency angkang kikang andong hemlock and textile training center along an KAC hemlock and textile EM Madhuram lekthepen nang kahumri pon labangso kikang andong hemlock and textile training center along kahumri dam along kachitong don lage EM Madhuram lekthe duar baguri constituency VDC chairman Sarko Rongphar BJP Mondar president Sunaram Singnar Dolamara municipal board chairman Mongor Singh Terangatum chetong don labangso kikang andong hemlock and textile training center along night chukidar Singnar sangho vacancy apo sitame nili prabjin pen interview call pon pola pen ladak local atuma phansi pipon puputa EM Madhuram lekthe pen ningje pon Therang anta ladak kikang andong hemlock and textile training center along an longpon lapo mission pen office tak kimpon pola pen ladak kikang andong hemlock and textile training center along Chukamar atum duty chiklem klemanili action and pon puputa EM Madhuram lekte pen pherangke thingno ningjepon lapu kikang andong hemlock and textile training center domositor pen instructor atum bahini chomathapon Ningkan kang team an duty chewang wepo arni sibak duty chewang po register along attendance sibil apitipu alam the pherangke tum karjo hot EM Madhuram lekthe pherangke thengno kethan pon labangso putha bangke nili prabjin pen action and pon popusi than pon bai deihuri pen amosingti pavida asinon peneng me sia ko dhuri pon bujina than peneng lo nili center tin panda dhuri pon lablo asi peneng pen bangke dagi phir ke tha charlia amar saita dukon tante sari si la mane chirok to rata tum to nang than to tang te la dak ke kang dong rata tum nang than lo atang te nili tum sita menang humri week lo la ke hokalam la dak herang sita me ekdom condition me la pen hon sita me timot lap Engkala so putha ke nang li ko pilo non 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 nili terms hodo bangke nang li tum thek long po honda mi pick quality ako bane pilo best quality hon si gen lagela the hon kom tami stame quality bang me senengi la sinon nili homosti tinda keron padulo lada ka bang duar baguri aban enam nilang pusi pamuni li phone kuri lo superintendent of fan dak duar baguri homosti farman la local mc lo mate yam richardson alang li panili pinimat jogajog kuripo la sohor mu bang pacheban herang lok 10 set do angge honda do asila 2021 22 la so 22 23 bang 22 23 bang la so farman dola ase hala superintendent office long sidolo la da farman ke pena update na pachani de fan ku chairman dum da dola chining riti kang penam de nang po honda do pena honda mithang chongwai nang po age no po de logele nili fan thu nang kori phina yang se no pro de nili section en polo takte sar mo hedjong tha chirok tum ningje lo yen ba office chewang we chiklo jon jon ni chewang we po dimosoto pen instructor wang po
tu teli ke register bang papling lah beti la suputak te pilon tenang lagi puji inquiry pa kori po nili munang itu na reason ko si nili ningi lah nili pa inquiry po ini pe nama si nili pa inquiry fit po non la kadak pe nam dalo polong te nili dampa difu ke li pen officer tuman hang po la sobang immediate la ba inquiry pa kori po yang si la son lo polong te lage ni te son bak claim nang kok po te mitang asai mitang je claim urang te lage order di kalima tante salah kupilo puita laso pensi ni suma nisu da Jepang reng lo bang gian dunang po sakuri claim tum ta sakuri claim je tum ke हजार tum do ta lang tum ke kopai lo budan de ala bangso department lang tum sakuri do lo laso sakuri kupilo salary pensi asumar hono pacar ni lo apisu asu kadu ka vita la pen Jepang reng lo sila bang at least lang tum ta gian dunang po he lagi ni tum punai polam vi mati mitang cicini ni rep nang po penyong si patoy te pulong te lagi sambak lem nang ko de Patumi ni phain kor roksiar ni duar bagori constituency angkang hanboka harlong bibilong bi college along power block atowar selam panthu kedam tang aningkan local MEC mate KAC education EM Richard Tokbi harlong bibilong bi college fresher meet along kachi chakte kang alam ating pen pinian ke papleng ponlo lapen ke labangso towar ke power block si bonai ponji pusi birta rebdun long chiklo jonthom jonpli angbong pen patang eji puta puthot birta rebdun thulong lapen ke harlong bibilong bi college student atum penta KAC education EM Richard Tokbi pen ke KAC CEM Dr Tuliram ronghanga tumaphan churupong aprang ke nilitum college ke dam ke bang anta inghan langbung pen si chelat ponang sitame non ke power block atowar si chelat pon longlo pusi student atum penta aning che parong pon pherang ke thengno che thanum thu dehuri pen amosingti to sa ke ni ngarong siglo tema kidam tang po dami arbi jang po chileng ki takwek langbung adu wip si hanang mo se minoma ke churulo tapen ni ngarong siglo so li bunai mo ko sinoma ke Misalnya hitung teroi ponong putih ni kata itu, tapi yang kiwang kita hitung skor henten curu partai kan. Arway jang nanti rasan langbung, kalau gari motor celeng kono partai kita tak dulu, aku lapen Arni suruh tu lah, dulu hai tak celeng kono dulu, hai zon kan, hitung punang lo. kalang ni tante labang soal liga dengan sulam pi mate tuarna punai pi aputhak local MSC mate Karbi lo Thomas Council education ni em akhir Richard Tokbi final lagi pilo kacuroji Hindi bang so tak curu di bang ke ane mesen lo mana napson nang li kematha ke mesen pen for napson sumartum skul kedam bang cileng sak tuji pen nang di kematha me pen jok thak so atu warna punai tondo ke hai education minister Richard Tokbi curu lo lapen aku Karbi long di sigi japon nang di doktor dorang demi sok curu lo tante nali napesi wang lo nili ke dalam mara pensi bang nali ko ang deng no peneng nili pining sekian sem kalang ni nali met ni nili men lagi ron sonong kan curo